For me, sport is all about color. By now, you guys know it. Something that I will say is an extremely important accomplishment. They were of color. It was as if they did not have a thought or a plan B. हेलो एंड वेलकम टू दिस वेरी स्पेशल कॉन्वर्सेशन. ये बहुत ही स्पेशल कॉन्वर्सेशन. अगर एक फिल्म ऑल ऑफ इंडिया वॉज वेटिंग टू वॉच, ऑल ऑफ इंडिया फॉर क्लोज टू 2 years नाउ, दिस इज दिस वन 83. अगर आप क्रिकेट फैन हो, स्पोर्ट्स फैन हो, द मोस्ट इंपॉर्टेंट इवेंट एवर इन द हिस्ट्री ऑफ इंडियन क्रिकेट इज द 1983 वर्ल्ड कप. फाइनली ऑन सेलुलॉइड फिल्म बन चुका था. कोविड के वजह से रिलीज नहीं हो पा रहा था. द कंट्री वॉज गेटिंग जिटरी. फाइनली इट इज गेटिंग रिलीज. लेट्स ऑल ऑफ अस सेलिब्रेट. यू नो, दिस इज अ सेलिब्रेशन. ये शो भी एक सेलिब्रेशन है. विथ मी कबीर खान, द डायरेक्टर, एंड ऑफ कोर्स कपिल पाजी, अ डियर फ्रेंड एंड वन ऑफ माई बिगेस्ट इंस्पिरेशन. कपिल पाजी, स्टार्ट विद यू. आप तो ऐसे ही लेजेंड हो, फिर आप कबीर भाई ने आपको इमोर्टलाइज भी कर दिया सेलुलॉइड में. बताइए योर फर्स्ट रिएक्शन. बस करो, जीने दो अच्छी तरह. लेट मी हैव फन इन लाइफ. आई डोंट थिंक सो इट्स राइट. Just you know, I'm not alone. I have my team. So team decided why not, you know, when the proposal come to us, why not? And happened today thanks to Kabir and his team. Yeah. You know, it's easy to talk about that when I saw that they are taking pain and effort to make this movie. आसान नहीं होता. कहना बहुत आसान होता है, बातें बहुत आसान होती हैं, लेकिन कोई चीज़ भी बनाते उस दिन के बाद मैं किसी फिल्म को भी क्रिटिसाइज़ नहीं करता, बिकॉज मुझे पता चला कि मूवी बनाने में कितना समय या क्या क्या एफर्ट लगता है. कबीर, you've got a great body of work behind you, solid oeuvre of work. उसके बाद 83, 2 साल आपको वेट करना पड़ा. All of us were getting, I mean, your frustration must have been at a different level. Talk to me. Finally, it's seeing the light of day. No, absolutely right. After having made this film and we were so eagerly ready to, you know, let the world show it, लेकिन फिर उसके बाद कोविड हुआ, लॉकडाउन हुआ, फिर उसके बाद आप जानते हैं 1.5 साल हम लोग रिलीज़ नहीं कर पाए. तो कभी कभी फ्रस्ट्रेशन होता था, लेकिन मेरे को हमेशा एक बिलीव था कि ये पिक्चर जब आएगी तो बड़े पर्दे पे ही आएगी, क्योंकि जिस तरीके से हमने बनाया है इसको बड़े पर्दे के लिए डिज़ाइन किया है. हम चाहते हैं कि जब ये फिल्म आप देखेंगे तो हर थिएटर एक स्टेडियम बन जाएगा. और जो 1-2 टेस्ट स्क्रीनिंग्स हमने करे हैं उसमें बिल्कुल वही हुआ. जब आप मैच जीते हैं या कपिल सर छक्का मारते हैं या कुछ, मतलब इट इरप्ट्स लाइक अ स्टेडियम. तो आई एम रियली हैप्पी कि वी हेल्ड ऑन. और अब फाइनली 24 दिसंबर को थिएटर्स पे आ रही है, एंड आई कांट वेट एज अ फिल्म मेकर टू सी द रिएक्शन. The reaction will be good, so don't worry. It will be good, very good or excellent. You wait for that. Kapil Baji, we've spoken several times about the Zimbabwe match. हमने वो बात किया है बहुत बार आपके साथ, मैंने ही बात किया है. इनका ट्रेलर में वो मैच दिख रहा है, आप बाथरूम से निकल रहे हो, 17-4, मजाक हो रहा है क्या? Talk to me when you see that now, that whole story. Fantastic. How do you remember that? I think honestly, if you ask me, I haven't seen the movie, so I don't want to lie. I've seen the trailer, what you've seen, I've seen. But I will answer on 24th. Okay. Definitely, after seeing the movie, what exactly that is. A very keen insight, but I cross my finger. I don't want to imagine too much, but I hope it turned out to be people what they were expecting. बट आप ये मुझे जिम्बाब्वे मैच के बारे में कपिल देव का रिएक्शन दोबारा बता दीजिए, बिकॉज वो मैच सब कोई, कबीर भी पास में बैठे हैं, 17-5, 9-4, 175. कभी कभी बड़े एक्सीडेंट होते हैं ना, वो छोटी छोटी चीज़ें याद रह जाती है, बड़ा एक्सीडेंट भूल जाते हो. तो आई थिंक वो बहुत ही बड़ा एक्सीडेंट था, बट वो छोटी छोटी चीज़ें, हाँ 1-2 बड़े शॉट मारे, ड्रेसिंग रूम में गया, कोई नहीं था, नहा रहा था, तब भी आई थॉट सब मेरी टीम मेरे साथ मजाक कर रही हैं. ये एक्सीडेंट याद रहते हैं. तो पूरी पिक्चर शायद स्क्रीन पे जब ये डालेंगे तो मैं खुद देख के आई कैन फील प्राउड अबाउट दैट. You know, it's very interesting that Kapil sir said this, because मैं भी जब रिसर्च कर रहा था तो मैंने कहा ये तो किसी ने देखा ही नहीं है 175 नॉट आउट टनब्रिज वेल्स में. सो आई आस्क्ड कपिल सर दिस ओनली कि ये तो ब्लो बाय ब्लो आप बताइए. एंड कपिल सर सेड एग्जैक्टली दिस कि मैं इतना एक ट्रांस में था कि मुझे एक्चुअली याद ही नहीं डिटेल्स. मेरे को सिर्फ ये था कि मुझे वहाँ जाना है, और मुझे सिर्फ आई रिमेंबर दैट लाइन विच रियली स्ट्रक विद मी इज दैट आई वाज ओनली प्रेइंग एज अ टीम वी रीच 100. Forget his own 100, his 150, his world record. So
इसको रिक्रिएट करने के लिए हम वापस गए कैंट काउंटी, टनब्रिज वेल्स बैठे, हमने वहाँ that entire match has been shot in Tunbridge Wells because one of the few stadiums that has been left exactly the way it was. और फिर हमने वहाँ के पुराने मेंबर्स को इनवाइट किया और फिर कुछ 20-25 लोग आए जो उस दिन थे वहाँ और उन्होंने जो ब्लो बाय ब्लो अकाउंट दिया है उसकी वजह से हमने उस सिग्निफिकेंट चैप्टर्स ऑफ द फिल्म और कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कपिल सर को भी नहीं पता था। कपिल सर को ये नहीं पता था कि उन्होंने विंडशील्ड तोड़ा था एक गाड़ी का और जो आदमी की गाड़ी का विंडशील्ड तोड़ा था उसने मुझे बताया ही ब्रोक माय विंडशील्ड एंड ही सेड हाउ ही वेंट रनिंग आउट टू रिमूव हिज कार एंड ही सेड सम 10 others came running behind me and there was a stampede in the car park because the man was hitting sixes into the car park. So Thank God. अभी तक पैसे लेने नहीं मैं आए। यही बोलने वाला था, if you are watching this, we after the release of this film when Kabir makes money we'll send it to you. No worries. But Kabir, perhaps जो मैं कह रहा था, भारतीय स्पोर्ट में सबसे most talked about event, right? आपको डर नहीं लगा? What will be the reaction? Because people like us, academics who've researched this, written about it, books, Kapil Dev, Sunil Gavaskar, the legends, you are recreating them on celluloid. Talk to me. Absolutely right. That was a daunting task and for me it was a huge challenge. But having said that, that actually became the easier part. Because I relied, not too many filmmakers have the luxury and the privilege of having the people who actually enacted that history with them. So I leaned heavily on the team. Balwinder Singh Sandhu is the appointed coach of Team 83. He knows everybody's playing styles. He knows every match ball by ball. So for all that, the sort of cricket accuracy, I just leaned heavily on him. I said, Ballu sir, aap pass karoge, the cricketing aspect, then I'll move forward. So that actually became, I won't say easy, but that is something that was in control. For me, what was more important is, will my storytelling live up to what 83 meant for us emotionally? And that is more important for me. When you see it, I often say, people don't come to watch a sports film for the sport. It's the story of the underdog. And will that move us? Like the way I remember seeing as a school kid at that point in time, seeing people going crazy on the streets, grown up adults crying, screaming, shouting. And at that time I'm wondering, like, why has everybody gone mad? Can I make the audiences today also cry in the theaters? For me, that's more important. That's a really, really great level to aspire to also. Yes. I mean, it's a big thing to aspire to. आप जब शूट कर रहे थे लॉर्ड्स में, आपको याद होगा हम थे वहाँ पे, आप लोग वो हमारे कॉन्क्लेव में भी आए थे एट दैट पॉइंट इन टाइम, रणवीर, आप लोग सब थे. गिव मी अ सेंस, यू फुली सैटिस्फाइड एज अ क्रिएटर? See, I think no creator is ever fully satisfied because with every passing day you feel, अच्छा ये और कर सकता था, ये और कर सकता था. But having said that, I've never been more happy with any of my films the way I am with 83. And the reason why I'm saying is not only because I'm happy with the way the film has come out, but for me as a filmmaker, process जो होता है, journey जो होती है, वो बहुत important होती है. और इस फिल्म की journey बहुत खूबसूरत थी. ट्रेनिंग जिस तरीके से लोगों ने किया, कुछ लड़के हैं इस फिल्म में जिन्होंने 1 साल क्रिकेट खेला है उस फिल्म के लिए, तो जर्नी बहुत खूबसूरत थी. डिस्कवरी ऑफ 83 बहुत इंपॉर्टेंट थी. इंडिया अनफॉर्चुनेटली हम लोग कुछ आर्काइव करते नहीं है, तो मेरे को ऑलमोस्ट हर महीने लंदन जाना पड़ता था. लॉर्ड्स वेरी ग्रेशियसली ओपनड अप देयर आर्काइव्स फॉर मी. तो मेरे लिए भी एक डिस्कवरी थी टू स्लोली गेट द लेयर्स एंड लेयर्स एंड लेयर्स. ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि उस मैच के बाद जब इनको सेलिब्रेट किया गया, लता जी को बोला गया कि आप वो फ्रीडम कॉन्सर्ट कीजिए, रिक्वेस्ट किया गया राज सिंह दुंगरपुर. सो देयर इज अ होल बैक स्टोरी टू द 83 फिल्म. कपिल बाजी, बिफोर आई गो बैक टू कबीर, from the time of debut, you've been the greatest, by far the greatest cricketer for India. Is 83 the moment that made Kapil Dev? I wouldn't say that. That's not correct. Nobody can become from 1 point, 100 can't be you become the greatest. Over the period of time, your performance will make you where you reach today, or anybody in that sense. So I wouldn't say one. Yes, that's a very important part of our country because sometimes a small thing can change the thought process of the people. When I meet people now after 38 years or 39 or 40 years, what I get, the best part is, they said we got confidence then. I would say that's our victory. The self-belief to the next generation is everything for a sportsman. Doesn't matter what sports you're playing, but next generation feel, yeah, we like to do that,
that's the victory. ये एग्जैक्टली सो भारत चेंज हो गया, स्पोर्ट नहीं, क्रिकेट हाँ. नहीं, भारत चेंज हो गया. हमने मैं 7 साल का था, मैं क्रिकेट लेके पढ़ाई करूंगा, ये करूँ, ये जो आपने ये बिलीफ दिला दिया हमें, हम बेस्ट हो सकते हैं, ये चेंज के बारे में बताइए. क्या आपका ये बिलीफ था आप में? नहीं, उस टाइम बिलीव मेरे में था, बट व्हेन यू आर अ कैप्टन इट्स नॉट. कबीर कैन थिंक समथिंग बट ही नीड अ टीम टू वर्क विद दैट. फाइनली हिज थॉट प्रोसेस, माय थॉट प्रोसेस वाज देयर, बट आई कुड नॉट से कि लेट whole team will same way, same page can come. So when you have a team game, it takes so much effort to put everybody together. So that halfway through, I would say, which I always said that, halfway through I realized I'm not the captain. I don't have to believe anymore, because when the team start believing we can achieve what we have come for, I think your work become much easier. And Kabir, that's the point, right? This is a story of India, a story of modern India, which now believes we can do anything. Absolutely. And I've said this before also. 83 is not the story of a cricket team winning the World Cup. 83 is the story of coming of age of a nation, which is there in one of the dialogues in the trailer also, where P.R. Mansingh tells Kapil Dev that 35 साल पहले हम लोग आज़ादी जीते थे, लेकिन इज्जत जीतना भी बाकी है कप्तान. And that's what 83 is all about. And again, that during Lord's, we saw what Ranveer was, putting in his very best to become Kapil Dev. It's difficult. Yes. Having said that, from what we've seen so far, looks fabulous. Your Yes. thoughts on that? No, absolutely. I mean, the effort that the actors have put in. I think it's so, like you said, in the earlier question, that what was my responsibility or how daunted I was by the challenge. Similarly for the actors, right? Now, if somebody has to portray Kapil Dev, they better get it right. Otherwise, the country is not going to forgive them, right? If somebody is going to play a Madan Lal, they better get it right. So that's what the boys have done. जिस तरीके से उन्होंने ट्रेनिंग करी है, जैसे मैंने बताया कि कुछ लड़कों ने तो 1 साल ट्रेनिंग करी है अपने कैरेक्टर्स बनने के लिए. अगर मदन लाल बनने तो मदन लाल की तरह बॉलिंग करना है, और आसान नहीं है इन लोगों का एक्शन को रेप्लिकेट करना. आप अगर सिर्फ क्रिकेटर हैं एक फिल्म में तो वो आसान है, आप क्रिकेटर बन सकते हैं, आपकी नेचुरल एक एथलेटिसिज्म विल हेल्प यू. आप सिर्फ क्रिकेटर नहीं बन रहे हैं, आप एक लेजेंडरी क्रिकेटर की तरह आपको बॉल करना है, बैट करना है, तो वो बहुत मुश्किल काम था. कपिल भाजी, क्लाइव लॉयड, यू एंड मी वर टुगेदर इन दुबई ड्यूरिंग द वर्ल्ड कप, हम कमेंट्री कर रहे थे. उन्होंने भी कहा कि ये 83 वर्ल्ड क्रिकेट को बदल दिया है. जब आप वापस देखते हो, इंडिया पैसा नहीं था गेम में, उतना प्रेस्टीज नहीं था, हॉकी एटसेट्रा सब थे एक साथ. क्रिकेट का जो आज देख रहे हो, आईपीएल देख रहे हो, इंडियन टीम वर्ल्ड नंबर 1 देख रहे हो, एवरी टूर्नामेंट वी गो वी स्टार्ट एज फेवरेट्स, ये 83 से हुआ है. आप कैसे देखते हैं इसको? I think a lot of credit goes to bringing the World Cup to India. That was the only thing I would say. Winning, when you win, then your body, everybody get together and say, okay, why not we can have a World Cup in India? Yes, thought process changed, slowly corporate world come into the game. And I must say that 87 World Cup was very, very big thing. We couldn't make it to the final, but it was very, very important for Indian cricket. And then I would say 83 changed thought process. The money started coming in 2007 after T21, and it gone so big. We as a cricketer, entire life, never ever thought that this is the way the money will come into the country. And we can say one of our cricketer is the richest sports person in this world. That type of thought process wasn't there. The bigger thing was that we used to look up to England, Australia and other countries' salaries. Can we get someday salaries like that to play cricket? And today every person in the world sports want to be salary what Indian player getting. That is a change, and that's a wonderful change. Kabir, 3 points of your 3 favorite things in the film. Oh my God, that's so difficult to say. Anything. Tunbridge Wells, of course. Yeah. I take great pleasure, क्योंकि वो किसी ने देखा नहीं है, तो अगर पूरी दुनिया पहली बार मेरी फिल्म में देखेगी तो ऑब्वियसली वो. दूसरा, आई डोंट नो लोग कितना जानते हैं, लेकिन कपिल देव बहुत ही एक भावुक इंसान है, तो वो रोते भी हैं, तो कपिल देव को रोते हुए देखना फिल्म में, दैट वुड बी पॉइंट 2. जल्दी जल्दी पहन लो भाई. And तीसरा of course is the climax, the glorious finals at Lord's is a chapter I really enjoyed telling. Fabulous. कपिल भाजी, वर्ल्ड कप के लिए हम स्टार्व कर रहे हैं.
this again will create that hype in the country. We've not been winning. क्या आपको लग रहा है going forward like another World Cup will come 23 में 40 years होगा 83 का, क्या हम जीत सकते हैं? I think you don't have to say that because this movie come and we can win the next World Cup. I think उसका process होता है. The way we have no shortage of money, no shortage of any infrastructure, we have everything. It's the mindset of the player is very, very important. The time, the last 6 months remain for the World Cup, then you have to start put your unit together and say, self-believe. Let them believe that this team can do it. And they have the capability. I think that's what it's required, not can say, seeing this movie and they will become... No, I didn't mean that. I meant 83 mein Kapil Dev instilled this belief in a team that was perhaps not the favorites. Now we have the team to be able to do that. Phir bhi we are not being able to. So what do you think is the issue there? Oh, sometime when you become too big, then it's too difficult to handle. When you are a small, how to put it? I come from a joint family. We want to be together, like a fist. And when you have too much money, then distractions start coming. Then bringing back them for that plot or that thing, it's take that much more harder. I don't think so. It took me so much pain what these days these cricketers to put together. What I come to know the stories, because their thought process is so wide, is unbelievable. Okay, if Rohit Sharma is listening, I'll pass this on. This is a life lesson. Seriously, it is, because that tournament, India came from nowhere. 66-1 outsiders at Lords. You know, each game, if you see the way David Frith and some of the England journalists had written about it, at that point, no chance. David had to eat the paper. Kabir, you know, to do a film like this, painstaking research, meticulous research, you know, two questions. One, creatively, how difficult was that to get it right? Because this is not melodrama. This is real in real. So question number one. Question number two, obviously you will have to take some cinematic liberties. How challenging was that? The first part, of course, is a part that I truly enjoyed, because I have a backdrop of a documentary filmmaker, and I think that training helped me approach this. So I approached it like a documentary filmmaker stroke journalist. As I said, there was not much archival material for me to fall back upon here. So apart from the accounts that I got from the players and a few people who had covered that tournament, प्राइमरी रिसर्च बहुत करना पड़ा, लोगों से मिलना. मैं जाता था और लोगों से मिलता था. अगर मुझे पता चला कि एक ऐसा कुछ इंसिडेंट हुआ था, आई वुड ट्राई एंड ट्रैक देम डाउन इन लंदन एंड रीच एंड स्पीक टू देम एंड दे वुड टेल मी द आई विटनेस अकाउंट्स. तो वो बहुत मुश्किल था, लेकिन बहुत मजा आया उसमें. एज आई सेड, आई एंजॉयड दैट प्रोसेस सो मच. 2 साल का रिसर्च था इस फिल्म के लिए, उसमें मुझे बहुत मजा आया. And I think that is something that shows in the film. I'm very happy, even with the trailer, people have been noticing little details. You know, Kapil sir ने बोला, अरे वो जूते बहुत अच्छे लग रहे थे, एक क्लोजअप जो आया जूतों का. तो आई थिंक वो एक जो मेरी टीम ने एक जो एफर्ट डाला है, मतलब वो स्वेटर्स अवेलेबल नहीं है हमें, वी हैव टू गेट देम हैंड निटेड, हंड्रेड्स ऑफ देम. वो जूते अवेलेबल नहीं है, हमें वो जूते बनवाने पड़े फ्रॉम स्क्रैच कानपुर के फैक्ट्रीज में. लंदन में वो हेलमेट्स चेंज हो गए, बैट्स चेंज हो गए. तो हर चीज़ के लिए बहुत रिसर्च लगी, और एंड आई होप वील पास द टेस्ट. Okay. No, one thing I want to say, I think whatever anybody says, he's saying, to us it was very, very important, the financer behind this movie. That's important, because when you're making such a heavy budgeted movie, you need finance. Yeah. And if your financiers start believing, yes, this is the right thing, then they don't spend, because they have to see after year or 2 or 3 years, the money will start going in. I think I like to say all the financiers, thank you very much. Last question. This will be the Christmas gift for the country. This is the nation's Christmas gift. Kapil Dev, 25th June 1983 was perhaps the day that India got its greatest gift. This is another gift that you are giving the country with Kabir. So your final thoughts for your fans. They'll watch you again in Ranveer Avatar. You will watch again. Are you tense? Yes, I'm being very honest. I'm a little concerned, because when you talk too much about that, you want to be just reserve your thought process. But knowing that I will be happy. I'm a happy person anyway, but I will be happy. The entire plot, what they have done, it will come to the real for the people. What they didn't see
40 years back, they can see it now. Kabir, to your fans. एब्सोल्युटली हमने बहुत मेहनत से ये फिल्म बनाई है, बहुत पैशन से बनाई है. मैं तो कह सकता हूँ कि दिस हैज़ बीन माय अल्टीमेट पैशन प्रोजेक्ट और एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी. ये बातचीत से आपको समझ में आ सकता है कि कितनी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, लेकिन मैं आई थिंक काफ़ी खुशी से कह सकता हूँ आई कंसिडर इट माय probably my best film ever, and I really would love everybody to come on the 24th of December and watch the recreation of that great event. Not only that day, throughout the year, man. Don't put it on 24th, then we are gone. We are not very good. I'm a very, I look at the business point of also, and I said, yes, go and enjoy this movie as many as time. They had a thought in their head, वो कैसे खेले थे इनिंग, जाओ देखो, मेरे को मत पूछो अब. 40 साल फिर भी सेलिब्रेशन खत्म नहीं हुआ है, कैसे एक दिन में खत्म हो सकता है? नहीं होगा. क्या हुआ था 1983 मैच के बाद, अकेले कपिल देव जो थे उनको लग रहा था कि इंडिया जीत सकता है. उन्होंने एक बॉटल शैंपेन ले गए थे, क्लाइव लॉयड के ड्रेसिंग रूम में 30 बॉटल था. हो जाने के बाद वो सारे शैंपेन बॉटल्स, क्लाइव लॉयड ने ये स्टोरी कहा है, वेस्ट इंडीज़ ड्रेसिंग रूम से इंडियन ड्रेसिंग रूम आ गया. वो 24th के बाद कपिल देव के घर में आ जाएगा फ्रॉम कबीर. सो दैट विल बी द रियल क्लाइमैक्स दैट देव No, सबके घर में आएगा. सबके घर में आएगा. Let's put it that. So let सबके and घर में. we'll have our Christmas celebrations and a celebration of 83. Kabir, all the very Thank best. you so much. Good things happen to good people. Hard work always gets rewarded. Thank you so All the very best, Kabir Baji. Good luck. Good luck to Good luck to him, Thank you. to your team, to everyone. Yeah, behalf of the team, I can only say thank you very much. They are bringing us back after 39, 40 years. To Yashpal Paji, I'm sure wherever you are, you will be watching. We will miss you. We will miss you, Pooja and the family. Your children. I'm sure everyone will watch, and we will all remember you. Kabir, Kapil Dev, thank you very much. Thank you. Thanks a lot. Thanks a lot for watching. For me, sport is all about color. By now, you guys know it. Something that I will say is an extremely important accomplishment. They were off color. It was as if they did not have a thought or a plan B. Extra time! Extra time!